Agus sin an chéad cárta tugtha amach ansin ins an cluiche seo. Dylan agus Dylan Doogan agus sin tógtha aigesan agus, bhuel, tá péire súl eile de dhíth ar Enda McFeely agus é amuigh ansin i lár na páirce mar tá sé de dhíth air ar an taobhlíne, i lár na páirce agus achan áit timpeall mar tá siad ag dul fána choinne anseo. Naomh Conaill ar an ionsaí. Iarracht anois teacht isteach agus curtha amach ar dheis agus ar fóraoil. Agus, bhuel, bhuel, na maoir ag amharc ar a chéile agus an brat ardaithe acu agus Odhrán Doherty agus an iarracht sin ón chos ón taobh eile den pháirc, Kevin, agus iarracht den scoith ó Doherty ansin. Cic iontach ó Odhrán Doherty agus bhí an scór ag teastáil because tá Naomh Adhamhnáin ag cur brú iontach agus tchíonn tú seo amuigh ar an cos clé, sár-scór. Anois Patton agus cic amach agus sin déanta go fíor-slachtmhar aige amach go dtí lár na páirce agus Kiely ansin agus an cic amach ansin chun seilbh a choinneáil. Patton leis an cic amach. Agus ansin Naomh Conaill ag brú suas ar an cic amach faighte acusan agus déanta go maith ansin ag McGill. Ach caillte agus Naomh Adhamhnáin ag teacht chun tosaigh. Spás amuigh ag Doogan ar an taobhlíne ansin agus é ag teacht. Coimhlint arís eile i lár na páirce. Doogan leis an iarracht seo taobh amuigh den chos curtha isteach aigesan cruinn thar an trasnán. Scór galánta ansin Kevin ó Doogan agus é ag brú chun tosaigh. Yeah, an fear a tháinig isteach, scór iontach sin arís chun an luas atá ag Naomh Adhamhnáin atá siad ag bogadh chun tosaigh. Yeah, bogann siad go gasta ansin, an cos a úsáid agus ansin nuair atá siad amuigh tá luas dochreidte acu i measc na dtosaithe, an bhfuil? Is cinnte agus tá's acu go bhfuil na cosa orthu ar Naomh Conaill agus seo an tactic atá ag Rory Kavanagh inniu. Eunan Doherty ansin agus é i ndiaidh cárta buí a thógáil chomh maith. Teagmháil déanta aigesan ansin agus imreoirí Naomh Adhamhnáin ag iarraidh brú chun tosaigh agus, bhuel, thiocfadh íoc go daor as na cártaí sin, Kevin, roimh dheireadh an lae anseo agus an cluiche mar atá. Má phiocann tú suas cárta buí luath ins an gcluiche, tá tú ar na barraicíní agus, bhuel, deacair don chuid eile den chluiche. Anois, deis ag Naomh Adhamhnáin. Liathróid deas ard curtha isteach i dtreo an líne lán tosaigh agus, bhuel, faighte arís ag Naomh Adhamhnáin. Ní raibh Naomh Conaill ábalta déileáil leis sin agus ag teacht thart ar an choirnéal agus ábalta sin a chríochnú ar a chos clé atá Niall O'Donnell agus an liathróid contúirteach ard isteach ansin. Meancóg déanta ansin ag an líne lánchúil ansin, Kevin. Yes, cinnte, an liathróid ard sin, tactic eile atá ag Naomh Adhamhnáin agus chonaic muid ansin, bhain Peter McEniff agus an fear sin, nuair a fhaigheann Niall O'Donnell an seans sin, you know, tá sé le scór. Anois bearna de thrí phointe eadarthu ag an phointe seo, Naomh Conaill agus tá scór de dhíth orthu. Tá Ethan O'Donnell ag teacht fríd agus luascadh thart, ag rothlú thart ansin, feall déanta gan aon amhras. Ag smaoineamh fá dtaobh de go gasta atá sé, O'Donnell ar ais ar an liathróid agus ní raibh sé sásta ar a chiotóg dul faoi ach tá Thompson sásta agus seo titim isteach i mbéal na cúil agus an cúl báire, tá Patton i ndiaidh déileáil go hiontach maith leis an iarracht sin. Agus curtha amach ag an sciathán faoi bhrú atá Naomh Conaill ins an choirnéal O'Malley leis an liathróid. Caithfidh siad seo oibriú trasna más féidir leo go gasta O'Malley leis an iarracht seo faoi bhrú agus Patton sásta é a choinneáil isteach ins an imirt. Sásta imirt ar aghaidh agus dul go dtí an fheadóg deiridh, rud atá tú ag iarraidh ach faoi bhrú anois ins an choirnéal O'Malley ag teacht isteach air. Patton faoi an-bhrú ach déanta go maith ag Patton ansin agus Morrison ann le cuidiú leis. Caite amach agus caite ar shiúl ach Naomh Adhamhnáin ansin agus é foscailte más féidir leo é a bhogadh go gasta. Déanann siad sin fríd an lár tá Darragh Mulgrew. Deis anois amuigh ar an taobh. Mulgrew go fóill leis an liathróid. Mulgrew leis an cloigeann síos ag iarraidh tabhairt faoin iarracht seo. Ag teacht isteach ó Mulgrew, curtha isteach thar an trasnán, Darragh Mulgrew ó lár na páirce agus beidh sé ag dul isteach agus ag ceol leis ag leath ama mar tá siad cúig phointe chun tosaigh i ndiaidh an scóir seo, Kevin. Scór iontach, scór an lae Colin go dtí seo. Thosaigh sé le Patton thíos anseo, d'oibrigh sé an liathróid amach agus an luas agus an fear sin ó lár na páirce, Darragh Mulgrew, sár-scór. Bhuel, mar sin de, Naomh Adhamhnáin iad cúig phointe chun tosaigh, na foirne ag dul isteach chuig na seomra feistis anseo ag leath ama. Naomh Adhamhnáin brú chun tosaigh an liathróid agus ag úsáid fad agus leithead na páirce ar fad anseo. Ciarán Moore agus déanta go fíormhaith ó Naomh Adhamhnáin ansin Kevin ón cic amach, cic, cic agus isteach ag na tosaithe agus iontach simplí. Luaigh tú ansin a Colin, sin an difear, tá Naomh Adhamhnáin in ann an cic pas a úsáid leis an liathróid a bhogadh níos gaiste. Nuair a tháinig, nuair a thagann na Gleanntaí amach, tá siad ag bogadh an liathróid fríd an lámha agus ciallaíonn sin go bhfuil deis ag Naomh Adhamhnáin ar ais. Agus Ciarán Moore, Eoghan McGeehan, iadsan atá ag cruthú trioblóidí agus deacrachtaí i rith an ama fá choinne Naomh Conaill leis an luas agus bogadh s'acu go háirithe. Yes, cinnte, agus sin an difear, an luas. Conor O'Donnell anois agus arís eile. Bhfuil an cruinneas aigesan agus stíl ar dóigh aigesan taobh amuigh den chos ag tarraingt trasna na liathróide agus sin galánta ar fad, Kevin, an cic saor sin curtha thar an trasnán ag Conor O'Donnell. Sár-chic ó Conor O'Donnell agus just roimh an chic sin bhí mé ag smaointiú tuige nach bhfuil Niall O'Donnell ag bualadh na ciceanna saora is cinnte go bhfuil sa fear seo cruinn. An stíl a bhí aige just dóigh ar bhog sé an cos trasna na liathróide chun é a bhogadh trasna na cúl ar fad. Doherty arís agus iad ag teacht fríd an lár anois agus O'Donnell ag teacht fríd. Daoine amach roimhe, más féidir leo é a aimsiú agus tá spás anseo fá choinne Ethan O'Donnell. Liathróid caite amach aige ar fáil agus deis anois agus Naomh Conaill ag teacht isteach agus ag críochnú an ghluaiseacht sin McAlwee ag an deireadh agus le scór spreagúil ansin fá choinne Naomh Conaill agus cluineann muid an lucht féachana ag gríosú agus spreagtha mar gheall ar McAlwee, Kevin. Yeah, sin scór iontach sin agus tá na imreoirí móra anois ag teacht isteach chun na Gleanntaí, McAlwee, Eunan Doherty, Kieran McThomas, tá níos mó ag teastáil na imreoirí sin anois. Cuid mhaith den chruinneas imithe amach as an gcluiche seo agus b'fhéidir meancóg mar sin go ligfidh sé do Naomh Conaill nó Naomh Adhamhnáin an cúl sin a aimsiú agus an scór atá de dhíth. Imreoirí b'fhéidir ag iarraidh tuirse ag an phointe seo, liathróid curtha isteach i dtreo McGuinness, más féidir leis an marc a thógáil, déanann sé sin agus rud ciallmhar déanta ansin, Kevin. Yeah, tchíonn tú na Gleanntaí anois ag cur liathróid isteach. Tá Charles McGuinness agus Liam McCloone istigh ansin ag imirt na cearnóg anois. Agus é curtha isteach thar an trasnán ag McGuinness agus ní raibh sé ag iarraidh bomaite a chur amú ansin agus ag iarraidh an ceann sin a chríochnú go gasta dá dtiocfadh leis. Athruithe go leor ag tarlú anseo. Caithfidh sé ráite, Colin, sa darna leath, tá na Gleanntaí i bhfad níos fearr ná Naomh Adhamhnáin agus níl siad, níl Naomh Adhamhnáin in ábalta an liathróid sin a bhogadh chomh gasta is a bhí. Peter Devine ag teacht isteach anois in áit Kieran Moore atá ag imeacht amach. Gabh mo leithscéal. Séamus Corcoran ag teacht isteach in áit Eunan Doherty fá choinne Naomh Conaill anseo. Gadaíocht a dhéanamh ar an liathróid. Conor Morrison anois i dtreo an choirnéil arís, i dtreo McGeehan agus tiontaithe go maith agus an liathróid curtha isteach agus an liathróid seo críochnaithe agus scór den scoith ansin críochnaithe ag an deireadh ó Naomh Adhamhnáin, ó Kieran Tobin agus Kevin ón taobh amháin den pháirc, ón choirnéal ag an taobh eile. Bogtha trasna go dtí an lár agus ansin arís chuig an choirnéal agus an, an pointe ar dóigh faighte acu. Scór iontach Naomh Adhamhnáin, an fear sin Niall O'Donnell, tá sé ag stiúradh gach rud, b'fhéidir nach bhfuil sé ag scóráil you know inniu but tá sé ag stiúradh gach rud ar ceann ceann na páirce agus arís an liathróid sin isteach ag McGettigan agus ansin scór ó Tobin. Agus AJ Gallagher suimiúil go leor ag imeacht amach ón imirt anseo, go leor déanta aigesan don lá inniu agus Logan Quinn ag teacht isteach ina áit agus fear a bhí feiceálach go maith ná AJ. Amach arís go lár na páirce agus Mulgrew in airde agus dorn leis, liathróid briste bainte anseo ag Naomh Conaill. Fáil an cluiche ag gabháil Ethan O'Donnell ag teacht fríd lár na páirce, spás ag oscailt suas é ar an chiotóg, más féidir leis seo a chríochnú. Rud a dhéanann sé, críochnaíonn sé an ghluaiseacht chun tosaigh le scór galánta, an spás a oscailt siar os a chomhair. Cé a bhí ann ag an deireadh ná Ethan O'Donnell, fear uimhir a 7 le Naomh Conaill, chun comhscór a aimsiú anseo ins na Gleanntaí. Dochreidte, scór iontach, fear a bhí iontach ciúin inniu agus tá rud anseo, tharla eachtra anseo. I lár na páirce anseo, Colm. Agus tchí muid buillí agus eachtraí titim amach ar an pháirc anseo. Ar an talamh anois, Jack McAlwee sínte. Buillí agus teagmháil le imreoirí. Bhuel, thosaigh siad an dóigh seo, thosaigh siad mar seo ag tús an chluiche, tá siad ag dul críochnú ar an dóigh céanna ach suimiúil go leor fan rud a dhéanfas an réiteoir anseo mar Má thugann sé cic saor isteach do Naomh Conaill anseo, beidh deis eile scór acu. Liathróid i lámha Niall O'Donnell agus, bhuel, Conor ag teacht agus ag rá, lig domhsa an deis a bheith agamsa agus muid ag amharc díreach ar chúl Conor O'Donnell anseo, radharc galánta agus is maith leis féin an ceann seo. Is maith leis féin an ceann seo curtha isteach aige cá bhfuil sé ag dul? Go fóill ins an pháirc ach ag dul amach ar dheis agus ar fóraoil agus, bhuel, shíl mé bomaite ansin go raibh sé ag dul teacht isteach agus na pointí a thabhairt do Naomh Adhamhnáin anseo. Ní na pointí atá tábhachtach, Kevin, ins an cluiche seo inniu ach is dóiche an bród a thugann tú amach as agus an bua síceolaíoch go dtig leat agus go mbeidh an bua sin faighte agat agus Bhuel, b'in chugaibh deireadh an chluiche, na pointí roinnte idir na foirne anseo, idir Naomh Conaill agus Naomh Adhamhnáin.